အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုတစ်ခါဖျက်ပြပေးချင်တဲ့ဝိထုတို့လေးကတော့ဆရာမကြီးမဆန္ဒရေးသားတဲ့ထီးဆိုတဲ့ဝိထုတို့လေးပဲဖြစ်ပါတယ်အားလုံးလည်းတနေ့တက်မယ်လို့မျှော်လင့်မိပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ထီးမဆန္ဒမိသေးနေတော့ဆေးလိုက်တော့ကလေးကိုနှခမ်းတောင်းတွင်မထစ်တထစ်လေးခဲကနိုင်ရန်ကိုမိရဲ့ငိုင်းနေတဲ့တော့ကိုရေကေးကိုကြည့်မိတိုင်း မဆိုင်များစိုက်သေးတယ်မအီးမသာဖြစ်တတ်သည်ထို့နောက်အမေမကြာခဏပြောခဲ့မှုသောစကားကိုတတိယသည်လေရောက်ကြအမိတဟေမရှိတဲ့မိမဟာဝိုးဒေးလေထဲမှာထိမပါဘဲလမ်းရှားရတာနဲ့တူတယ်မိုးတံလေတံကိုအောက်မိုးပြီးကကွယ်ပေးမဲ့သူမရှိဘူးပေါ့တဲ့ကိုပါတာကိုကြရွေးယူခဲ့သောလေရောက်ကြဖြစ်တော်ညာလဲမဆိုင်များသည်ကိုရေကေးကိုစိုက်တိုင်းမကြလာရှိ သူတပြားမကြံအဲ့တော့လခငွေကိုလဲထွေးတင်တင်းတင်းဆုပ်ထားမနိုင်ပဲကတိကတိနဲ့ပြောင်းတလင်းခါအောင်သုံးရတဲ့အခါမျိုးမှာပို့ပြီးတော့စိုက်တိုတက်လေသည်ကလေးတွေတပုံတစ်ခေါင်းကြီးမွေးပြီးလာခတစ်ခုတည်းကိုအောက်ကနေလို့တော့မဖြစ်ဘူးကိုရေကြီးရဲ့အပြင်စည်းပွားလေးပါလေကြံဖန်အောင်မှာလာဝဲကြော်လေရဲ့မဆိုင်များသည်ထိုစကားကိုနှစ်ခါလောက်တော့ပြောမိကြသည်ဟုတ်တာပေါ့ကြံလေကွာကြံကြံ မင်းငယ်နေတော့ကိုရေကေကမျက်စိကိုမပွင့်တပွင့်ဖွင့်ချီကထောက်ခံသည်ထို့နောက်မပွင့်တပွင့်မျက်လုံးကိုပြန်မှတ်ရန်ကြိုးစားသည်ကြုံမကြံတတ်လို့တို့ကိုခိုင်းနေတာတို့ကိုမဆိုင်များကငေါက်ဆက်ဆက်ပြောတော့အခါတွင်ကိုရေကေခမရအတန်ငယ်မျက်စိကြည်သွားကတက်ပြင်းကိုမသိမသာရှာတတ်သည်အေးလေဒါဆိုလေးကြံတာပေါ့ဘလို့ကြံရမှာလဲပြောဟာရှက်ရှက်ကြီးလား ဩဘာသာကတင်ပြောရမှာဘာခက်တလို့လဲအခုပြောဟာဘာသာကတင်ပြောရတာလွယ်တယ်မှတ်လားဒီလောက်မျိုးတော်နေငါကဘာကိစ္စစရေးလုံးနေတော့မလဲဒီဂျီတို့ MD တို့လုံးနေမှာပေါ့ဟာမဆိုင်များကကိုရေခေအမျက်စော့ជីကြီးတစ်ချက်ထိုးလိုက်သည်စူပွားစူပွားရေရက်သည်ဒုံခနေတိုင်းခနေဆောင်သည်ထိုးချင်းတွင်ကန်ဆိုးမုံမောင်ကြပြီးသူ့အမျက်စိနောက်အောင်လုံးမိတော့အကြီးကောင်အလက်ကောင်တို့သည်ကောင်းကောင်းအတွေ့ခံရတတ်သည် ကိုရေကေးဒီလေတက်ပြင်းကြီးကြီးရှာသည်ပါဇက်မှာဆေးလိုက်ကိုဖြုတ်ထို့နောက်ပြန်တက်မိကျစ်ကိုလှမ်းယူမိညိပြန်သည်ဘာကိုမှမမြင်သလိုဘာကိုမှမကြားသလိုအလုံးကိုလှိလျူရှုထားသည်ဆေးလိုက်တို့ကိုမိကိုးတွေတထောင်းထောင်းထအောင်ဖွာဆိုင်သည်ဆယ်မိနစ်ကကြာတော့ခါမူကနာယံကိုပြန်မိသည်ဆေးလိုက်ကိုမိတစ်ချက်မမိတစ်ချက်ဖွာပြန်သည်နောက်တဲ့ဆယ်မိနစ်လောက်ကြာတော့ခါတွင်မူကပြန်လေငိုက်မိလာပြန်တော့သည် သူ့ကိုပြောရရင်ဒီလိုအဆုံးသတ်ရတော့တာပဲအမစင်ကြီးရေစိတ်ကိုဘလောက်များတိုးတလေးစိတ်ပြက်တလေးမမေးနဲ့မဆိုင်များကအထက်အောက်အမဖြစ်သူဒိုစင်ကြီးအားရင်ပွင့်တတ်သည်ဒိုစင်ကြီးသည်ဒိုစင်ကြီး၏ရောက်ကြသည်ကန်တာလာရာစေသွေးပါသည်ညနေဆောင်တွင်ကိုရေခေးလိုပဲနန်းရန်ကိုမိရွေးထိုင်တတ်တော်လေအိုက်ငိုက်နေတတ်သူတော့မဟုတ် တရုတ်ပြည်သူကိုတကြကြွတ်နေတဲ့သူဖြစ်သည်သူကောင်းသေးသေးလေးတွေတွင်မိသည့်ပစ္စည်းကိုရောင်းတဲ့ကြောင်းမိသည့်ပစ္စည်းကိုရှို့စေနဲ့ကောက်ထားတဲ့ကြောင်းမိသည့်ပစ္စည်းကိုလှောင်ထားတဲ့ကြောင်းစသည်များကိုအမြဲတွက်ချက်နေဟန်တူသည်တရရိတ်တက်လာသောကုန်စင်းနှုန်းနှင့်အပြိုင်သူရဲ့လားစင်ဝင်ငွေကိုလည်းတရရိတ်တို့တက်လာအောင်ကြံဖန်နိုင်သူဖြစ်သည်ထို့ကြောင့်မဆိုင်များတို့လိုပဲခလေးငါးယောက်မွေးထားသူလည်းသူ
ladala langare sura mashibabu maye. Pongya, naya, siya, ngaya, ne lungli shali go laini do rabe. Masim yaka loka jigo adobe saipye lebye hampshenedi. Akune da the jamiji, nakinji ne kutem yaka, luya sugo tahu so lightye. Neba mepo go yedu do ne yaya balu ilo sugo, tomi mi matembe. The video ma yaucha, ku ye gedi, ama dosinji yaucha. Go use on lo, a sharp we come was if yahoo, so don't like me, tendy. Dodo, thou within the nebby ma. Benja kapala, miajak piale, dinla hamadu, the German delay, go tame a bia, didole, go use on ga, be the jajan a dandy shindwe. Go ye giga, I need a nine daddy. Go ye giga, doshabari, eh? A carai, massing my bioli, and ba ma, piama biodadoli, did a cardo, massing jiga, go ye be, go ye gape a machine like. A yamada pay me yet, now be, and gay now let me she. A massing jiga,
Tutami lashanido, lapeto bacango, massing yapego, two baby. Lay ye maya and lupilay, and we ye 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 te, this are the yaga, bobby ye jiba, the same yay. Ain't on the kuma, the young at the yam, my young ya, same macha, busu, and palo, no, such and damn do. Massing yadi, a mapia do a piankani lanchi lammy lady. Najin jigwe mumyane, my mini do, mielo, so I shash in the detail lammy. Pa, papilu le, ma. A go you sung up. Eh, how dare, nay go you sung up, my young utarily. A massing jiha. Massing mea a machibe mena, let her yema, kabia bia biodi. Gomalia and gailing it, chole chole, lali lade, nay do ma achima, me do nema, you do lau beshima. Hey, the me really. Massing mea got the end, oh ye yodi. A go you sung the sea wash, I and kaisama, lebe, the shot of your bard was like when Sally me who do maintain talking me shit. Nagado atelise, jolo, nasena canebi, lugawa, pikabu, kawa don't nesoro. A pianza small lady near a blue machine, I know, boo, massa yay. Pia pia, massa yadi, a massa jigo chiga. One by Suzu jigo chi, and jay be pia da la midi. A massa ji lam so dole, two by the le, boo dibe. Bike how the gale, bike how gale true, kawale dog. One by near corner, the said dipping navy, pretty. Go ye kigabin, the cardia. Massing my yellow macobe. Malay kaye, my papa in there, now beyond we call daddy for the dear midi. Tore magadi. Bumaja bamaja, where are the poly malay, a doja navy, pretty. Did you call out by Maladi, dalle? Call out by Maladi, da maga, call tear by the chibio, shubio, she lay me by my hold up. Dejabadi, Miena Gado, Abiodiga, Yajan Yejo, Soro, Akulo, Nakani, Bunny, Boundadi, Wijinia do Boade. Pia Pia, Guye Gilly, Damn your Danny, dear, Angelitiala, Lucian, Nibim Lamatibu. La Pet of the Song, Kayonga Dan, Gosa, like me, Massing Miaga, Silem, Machamat, Silem, Machanta, San, Ned, Twinny, Midi. Amadida, Javila. Eh, Nella, do she be to my it? A massing jigam ye ye toti, two garo pontara bot. Nagale tu jiada, a game ya dane, two mati on light chowna, the carri twiddle rabe. A ma balo le, nala. A massing jiga and good in the jidi, turn out the zone to cuckoo. You shall I adalo, the drill be manjis from you shall I am massing me a cap your pion biadi. Nali, I niaga, two mati on tightly piantella kede. Hot dog Nizinza chili. Nothing navy sora, two di doy and palomle. Matudo abuso be pion pion tinted shido do my boat. Cobini dagani pion pion jibido my boat. Namaga kalinga yawne, two losa tinsa niara, palmale, lota kinda mahobu. Two neque and nga palosa male. Maguena did it to do, matician and sounded out dore lutena behe. Did a caro massing ya two a ma a toro attenji dwadi? The nolly the namidi. Go ye get that dillo laurier, two massing jillo. Don't be a nimu net, don't be a me mahout the god, de jalady. Go ye go ninga, mashaya gonga, mapoya gonga, and say so needed. Two a myaji mashana be met. Two shallow yadamia, nila tigo, a con yaw dabe. Tasu ye name Magina tembula. Gina ya me della. Massing yadi, do go to be a me, same machanta, she made piandi. But beers on Malone Lado ain't on the hoodre. A shame oya dang, tang any dado ain't on Uzigo, Mido, Genea mini. Name Mashuji go to Yamala, go you son yenny mali. And did eh? Mashuji, a dump you did. A biodonga so dotogle ladi, massing yad, dotogle ladi, or massing yadi. Outside the Miamaya, the Tana de Kuma, Ayashi did own a letter to Adi. Dodoli Hanjab and Yashi be soon miss how much she did do the dingle, Johnny Adi. Do our jaga, a yematai and no count, eh? Davi met a yakali window be surane. Do a jan lautorabe, a jong machine, a jong shabby, subu yait bogdorabe. Eh, holla. A movie dolly, Coco Mamare. Yan shop. Dabi me kogua kanakana money do machuji kamyali me ne mikwe babe eh. Maniga down la de, bajin a pay young lo.
ကိုယူဆောင်ကဒေါသဖြစ်ပြီးနင်ဒီကောင်းကိုကွာပြစ်ပါလားပါလားနဲ့ပြောနေသေးတယ်ဟုတ်တော့ပဲကွာပြစ်လိုက်ပါလားဟေးညီရလေခလေးလျောက်ရနေပြီကွာလို့လွယ်မလားဟဲ့နောက်ပြီးငါတို့စီမှာမောက်ဆိုးမကိုမှလူလေးစားသေးတယ်တခုလဲဆိုရင်ပတ်ဝန်းစင်ကလေးလေးစားတာမဟုတ်ဘူးအမဆင်ကြီးတူးတူးဆဆပြောသည်တဲကြွရွှင်လန်းခြင်းမရှိတော့မျက်လုံးများသည်မုံပြီးမှိုင်းနေသည်အယောင်တွေမိန်ပြောနေသည် ငါကခုညာဘက်တည်းတရားထိုင်နေတယ်အမေအမကအမဆိုင်ကြီးသည်စိတ်နှလုံးနှုံညက်တော်လဲဖရာတရားကိုတိုက်ပြီးတတိယသူမဟုတ်ကြောင်းမဆိုင်များသိသည်အစိုးပိုင်းတို့စပင်တွေဖြတ်ပြီးကောက်ရမလားအရိုးပြဲသွားတက်ရမလားပိမ့်ပိမ့်တဲတဲလေးဖြစ်အောင်အစားရှော့ပဲလောက်ရမလားအမျိုးမျိုးစဉ်းစားတာပေါ့ဟေးဒါပေမဲ့ဘာလုပ်နေနေ40ကျော်က40ကျော်ပါပဲဟေး အသက်40ကျော်ကောင်မှအသက်40ကျော်က20ကျော်ကောင်မလေးကိုတော့ဘယ်တော့မှရှင်းနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုလေးပြန်ပြီးတော့လှလာမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီတော့ငါလက်လျှော့လိုက်တယ်အခုငါဖျားစာအုပ်တွေဖတ်တယ်တရားထိုင်တယ်ကိုယ်စိတ်ကိုအေးရှားလာအောင်ဒီနေ့ညပဲကြိုးစားတော့တယ်မဆိုင်များသည်တက်ပြင်းကိုအရှိကြီးရှားလိုက်မိပြန်သည်အိုးလောကကြီးတွင်ဘာကြောင့်များမသားမယားအိမ်ထောင်တွေပုံများနေရတာနဲ့ ငွေရှိပြန်တော့တစ္ဆာတရားမရှိတစ္ဆာတရားနဲ့ငွေရှိပြန်တော့လေအကျဉ်းတရားလည်းရှိတော့အိမ်ထောင်ကြပြန်တော့လေငွေကရှုတ်တည်နေပြန်တယ်အခြေခံလိုအပ်ချက်တွေမပြည့်မစုံတော့စိုက်တို့ကြရန်ဖြစ်ကြပြန်တယ်အိုးစိတ်ညစ်ပါတယ်ပြန်လာပဲကောင်းပါတယ်မဆိုင်များကနေရာမထားကထမိန်ကိုပြင်ဝက်သည်ဗိုလ်လီအင်ဂျီကရိုတီရိုရေဘိုက်ကပူပူခေါကတောက်တောက်နဲ့တိုက်ပြီးရှုစင်စပွဲမကောင်းလာတော့ခန္ဓာကိုယ်ကိုမှန်
voice la la baba titi lun lun machido posura bo. Massing yaga, man trading, two yago, two chibi, miamong, goye, cotiswa, dreamy di. Hey, nipia nom lola. Eh, nyasa machia de buma. Yo, kalidu, mong poli, you doll. A massing yiga, basically moved the town and we a cycle tobe di. Would regale onlo milo, name a tio paella. Bade horima. Massing yaga, about to a padre, piene, do two tigo, lan yuka, jangare, nyadi. The dandero yene bipido ti yamyadi, a mayon lebiga, a young wene lady. Doyon dayo mufi laudo, diti gene puimbi, songchins yamakon labe, a massing giga, massing mia e janja ma ti gigio, canamia saji, we catch a shaw y modi. A me canakana bura, the dia diella, massing mia. Balema, lay out your machine, may maha, moye de ma, tima babe, shawny at it. ตัวเนี่ยดูเรื่อยสุราเลยอเมริกาชีเดียจะมาเปลี่ยนเบี้ยนี่เปลี่ยนเบี้ยเฉยนี่ละอเมริกาที่เราส่งทัพไปเนี่ยดาบิเมไอที่ก็สู้จีบเฉยนี่เมื่อยเลยแต่พ่อจะพ่อจะบ้าบ้าจ้าบีสู้ช่วยดาบาไปเลยดีจะขาดตัวโดนอู้ตัวอู้ก็ตัวอู้จีก็เฮ้เฮ้เป๊ะเป๊ะยิ้มไม่จ้าดีทุนน่ะอเมริกาจีก็ไม่ใช่แต่ชีแค่เพียวเพียวเพียงแบบนี้ อากงจะเข้าที่เดียวสติการเดียวเลยใช่ไม่ใช่อาบ้าบุเฮเลี้ยงใจเลยโมดีเลี้ยงมาไกลชีโร่แลนทัวร์ตัวเดียวดับบ้าเว่อพยานแลนจ้าโร่โมดีเต็มเต็มไม่ไม่ยอดดีมาเสียมีดีเลยตุ้ดที่จะหุ่นจีก็พึ่งกับสาวดีปีจุ่มพี่เพื่อที่สุดโร่เข้าที่เรือโร่ไกลเรือโร่มาแลนตัวเว่ไกลมาแลนยังตัวบีบ่โมบ่าวจ้าโร่ที่แข่งเฮ่ที่แข่งที่แข่งมาเสียมีดีตุ้ดก็ตุ้ดยอดดีโมยูเด็กก็เพ่เป๊ะเป๊ะเลย อาเช่เบก้าเป็นไรเชก้าเป็นไรเปียดีเทที่เวก้ามาลงมูริก้าจะพาบ่าวเนี่ยคงเส้นเนี่ยเด้อเองตัวยาวตัวขาภาษาเมียดูโกลงช่วยเนี่ยเลยดีอาม่าเส้นจีเป็นไรตัวพิเศษมุมยาวดีเป็นเลยจะเจอไอ้ทีก็เชื่อเว้ยเนี่ยเลยบีอาม่าเส้นเมียมุมมีหลาดละแต่เพื่อขามาแต่นั่นเขามาแล้วยืนนอกเสียดีแต่นั่นเขาเรียกพูดเนี่ยออนไลน์กับปรากฏชุดกวาดทอดตัวเมียนาเกลือดีมองก็เกลือขันดีเลยมีลงเกลือจะลงทอดตัวเลยเว้ยหวานดี โมกาลีกองตะลามันมีเนี่ยยวาดีโซยันตะลโฮเว่ชมาลีทีเนี่ยอเบียนมาช่วยมีดากันก็แต่นั่นเขียนดีชินนั่นสักเลยจะลงไปดีไอเทมยาวกว่าเล็กขันดีโตโตตูโชโตไอเทมยาวกว่าปงแสนเต็มมาจ่ายเว่ยพอดีโตเต็มมาชีลาเว่ยนี่เกินไหนโนเบียนเซมีอเบียนทวดดี
When we bashida medu, Turota me tonsani da ne kamina in da bamla. Nikena abian to be baloni, mamma matita ho. A din doctor di, the hardly do le jacquatima, lucio cremiaga. Madanke, bangli lu lani dabe, chicheniti. Bangli lu new magole, so ye midi, who moye koga, odo da jadidi. Tipa be me shira babe, eh? Oh, Mordegay di lae, di ti lauga balolo lona male, maye. Tigali solo ba he, moe de ma, didn't shakira ma gaume. Masimiaga, belet him a montoko, a lack of lamb baby, nyalet him a tigo, a shake of yender, cast us up, bisha lady. So shabby nido tine, which I laba nido, then I can go your sight here, me and Biancani midi. The me, eh? A maybe do jitega, kimono de tokes, eh? Jele loya. Tami out now go sukanga. Yenyika, kaye ye olaidi. Toto, do ye digo, je mamadi or two bay nindo a chikonga. Ha? A mima, kimono tami shide. Hola me, at the end old milady. A lama yulado, a same way a young baby at the yaw boy yat tabing on yellow view down at lunching in midi. Thou archi. Masayaga thumb doma was sighted and tomana view at tamango lady. She ain't when Ponja doado yeso tamango cabu yinity. Then can go lamaji midole, cadodo bionido, do a tango, say we journey yaddy. Mordegay de liono. Party songs of shred ababe, maye, dabby me, moody lidema. Tiggly songs yabado, indiely yada bode. Masenda. Senda magazine. So lie, Tangua goosey. Along with Jesu demarration.